Belai kheno uanama singsa tabukni o science ni jugo phai porjonto Tiprasa rokni bwkhago yaksi yagra nai naikhai bebak bwkhaktwino bigra khangra abo nukjakmani kahai uansukna kwrwngrokni thani-o belai kheno cherwi nainairokni thani-o abo nukjakmani kok. Abono rigwino Tiprasarok tamungwi bebak bwkhaktwino bigra khangrao kwlai tongkha. Rang thongo, rwngmao, simao, uansuk thani-o, tai don sompot abo twi jagao bebak jagano usulojak je wngwi tongmani. Othocho Tiprasarok 184 jona, 184 khorok rajani rajbongso hwnwi hinjago. Abo bo tei pher nanglaiwi Tiprasarok obo kahai kaisa jwngjal kwswkchani kwswkmao kwswgwi tonglaikha. Sir, nini uansukmao bo twirok nini analysis bahai wngnai, bahai khe explanation khainani muchung lukurokni bagwi, jate khai chwng sina twi ekta kisu aboni hoite bwchai phai mana twi. Sir no koinai nini explanation no share khainani bagwi, please. Belai kheno hambai TMB channel. Tini omo hai khe o uanama singsa, omo bo kaisa uanama singsa nang ma saka, uanama singsa question kwtal ongorkha. Bahai khe o dopharok tini aswk bebak khumtrang kusung kusung 184 bubagra chajakni bosongrok tabukbo nijini tongthai chathai, tamo hwnkhe Bangla bai khe samajik, orthonoitik, rajnoitik odhikar bo chini jotono disorder ba kunu shringkhola kwrwi, kokborok khe ligi lagai chapjakma kwrwi. Belai hambai tei khwnai tongnairok jora chajakthun chajakthun, ang kaisa Tiprasa wngkha achai khe ba tei ani kisa uansukmungo ang je sima jotoi Tripurani laibuma to motamuti porinai kheno, rajtantroni history porinai khe. Alo jesa phano ang o kokno waira waima sao, jesa beram wngmani bo salsa bai wngya, cancer bo kwsa logoloi chama bai cancer wngya. Bina bohogo gas wngteng tolo khai ulcer wngkha, ulcer hoite aste aste bade cancer wngkho. Thik omo haino kaisa khoroksa bwrwi bwsa bana thang tini kisa bina bwsa kokno baksa extend khe raui bwsa ma tikhlai bla. Hwnkhe a rai riphuru bo jodi no 3 mas moto jodi no abono carefully khe toniya hwnkhe abo misuse wng thangkha haino olo kasa hamani kwlai sense cancer wngkhe abo hai thwio borok bo. Mane practical tako. Hwnkhe tabang sanai mankhe tamo bagwi ma sangkhai omo Tripura gonotontro phaiwi ba rajtontro hai gonotontro phaiwi no omo hai wngkha abo soiya. Omo wngkha raja kusung kusungno kaisa chini o hani bwsarokni bagwi soi soi sak baithang khunumpui dopharok bahai khe tong, je global hwn swngmani, global ni communities rok bahai khe borok sara world no jotono agi to emperor ba kings rok mang chalak bwla. Hwnkhe aborok chalokmani loge loge borokni projarokno bahai khe cares khai, borokno bahai khe development khai, borokno bahai khe shelter ri, borokno bahai khe minimize wngkha khlai man, income source ba generation khai, borokno sikha dikha kuchugo tisai man, a uansukmani chini bubagra rok thani hapaiya. 1700 Khristabdo ni simi no western country rok chwng sai mano, aphuru borok bepok babe school college borok abai suru khlaikha, abani kok ya. Italy rok phang thun ba tini korobo Rome rok phang thun, jekunu jaga o aphuru khub bepok babe sikha dikha twi borok rok chetona wngkha. Abono wngkha tini Bharat borsho o pachotto sikhani anukale phaise muti muti hwnwi chwngbo onek boyo ma pori phaikha. Acha poschim je western country rokni borokni je education system wngkha belai kheno develop, abono twi tak bo sara world no follow up ma khlaio, kebo deny khaimaya kho. Omo hai khe wng tong phuru chini Tripura o thaba rijak kha tin charta raja generation chwng nai kha khe. Chini Tiprasa rokno jodi uno Radha Kishore Manikya phang kha, Birendra Kishore Manikya phang kha, Bir Chandra pha wngkha, Bir Bikram khai to last digi khlai langkha kisa. Abo chwng Osomia mane kisa kom bes no khlaikha. Bo wngkha modern ni twi kisa wansa bini bupha bo kisa wansukha. Hwnkhe tamni bagwi hwnkhe aphuru wngkha British India rok sason phaikha bwle India o. Hwnkhe aboni bagwi borok kisa wansukha, phiyaba a somoio Tripura ni raja rok bo borokni borokno tubkha. Office, adalot, bebsa khaina bagwi jaga, jomi, business, chini borokno abono training riwi khlai raja bo tei sason jari khai mankha mun. Business ni system abono kundin chini Tiprasano raja rok kundin phwrwngliya. Abo ani kok ya, ang joto naikha. Je dopharok business o kwrwi o dopharok kundin gwnang bo chai miya. Karon business khaina nung tha nai nai di, sadharon pan tong dugan nai phano bo 1 tarik hoito 31 tarik o bini pocket o ontoto hajar koyek hajar phano buini rang pho twi ma tong. Kintu kormochari rokni 10 tarik hwnkhe motamoti jara ang naikha group D khainai, group C khainai rok jara poribar kusu kotor hwnkha hai paijak dugan baki simi thangkhai parijak. Loka sude mude na laiya hai si. Khwaio kaisa ang nukmani 285 jona chini ST rokni joto beton bosok tongo aphuru. Jotono bank boi toi sari naikha bar. Ang thani phaikha aphuru buddhi poramorsho na bagwi. Kintu saimaliya o rang chanai se 10 koti rok wngkha mali, amtwi khe chini Tiprasani sut chamani. Kintu bo thwi thangkha 2017 o hotat kore thwikha. Ang bung babang sai mano. Hwnkhe ang aborok sanai ya. Tamo khe jeta gotona sotto bai chwng sao. Hwnkhe chini borok rok o je economics, hwnkhe chwng sai mano political chini borok rok rajtantro to political thwngna kunu proshno phaiya. Election o kwrwi. Even Rajani jora, Bir Bikram jora kisu kisu modified khlaikha. Jodi Tripura State Gazette songkolon, abono chwng kaham khai 556 ta page tongmano kaham khe porinai khe sai mano. Je tin rajani jorao bo chini dopharokno raj poribarrok o hani je bhumi putrokno bo bahai khe use khlaikha, abo nugo srai srai. Ang abo swkang ma saka. Rajtantro ba gonotontro tei rajtantro phai o Tiprasano teibo orthonoitik ba rajnoitik jot samajik babe pongo wngmani main karon khai merger agreement khaimani abo sangatik bul. Merger agreement khaimani swkangno raj poribaro joto raj karjo samung khlainai rok wngkha. Tabuk saimano chwng je borok chwng tabuk suson sason khaite borok agino raja ba just tongthok chathok aram ayas khlaiwi soi rwnai si. Tao Umakanto Das, Pradhan Mantri Homok, nini Bijoy Kumar Sen, je kono rok jesa phano wngkha aro joto kisu tongmani ang salsa bumung saka list to ang tang tongma ba. Ang tangma tangwi saka, 69 jorani borokni saka, rajani amolo tongnai tabuk wanjwirokno bongna sile samaiya. Hinkhe o jagao chini asole education no twiwi kunu bwkhao je education bwswk important abono twi raja kundin siriya. Abono saphlai tongkha tak sana thang kai kisi buddhijibi. British rule Bengal ni borok tamni phwrwng tong ulta sabdan. Nini proja rokno lekha pora sitini rwngthwng ta dari. Yakhe nwng rajtantro bai thanai se. Nwng nugya dai nari jar jar ni song bai thamai khe muting thamai khe. Amo hai khe siri tong kai. Boni kok bai no omono karai hwnwi. Raj poribaro porjonto bidroho khlai maliya. Mane amo hai khe bidroho wngkha khe no bono wngkha khlai lai abtwi onek kisu wngkha choli tongkha. Tabuk nwng sadi tabuk Reang bidroho wngkha. Abono twi wanjwi rok boni chorcha khlaio. Kintu Reang bidroho ma tam karon? A bidroho ni itihas ang porinai khe anthon boibo tongo. Tai je Porokit Jamatia. Je a bidroho tangwi wngkha, abo 1886 rogo. 1943 jora, je omo hai khe dharabahik bidroho khlai tongma kisu kisu kuru tam karon. Abo sabo khlai rwnai. Even phaisik nwng Nokhotro Rai bai Gobindo Manikya, abono chukli choklo tongnai saba sadi. Abo joto no sakai sak je tabuk chini borokno je kusubui chai tongnai o borok rokno, o bokhorok no bokhorok. O bokhorok hoite kasai maya sak, a bokhorok ni yang yakar maya sak, aro hoite chwng chwrai chwrai sini mankha se chwng yakana bote chwng romdi tak saka, ang yang twi di lai thango kai siluk. Kai tongo khe ang a somoyo baksa baksa buddhi gwnang kai yakungo tamo rikhe siluk chakhwi wakhrang phulai phasi lai wagi chini borok. Chakhwi wakhrang kai to borok bo phatas kami sai maya bole. Amo hai phano chini thani bokhorok o jotino bo manwi no twiwi chini amo hai dera kha abono chwng tabuk bahai khe yakarwi manai. Salsa chwng sai mano bo jotino history fact no ang sanaio. Lastly, tini Father of the Nation of India, Bapuji ba Mahatma Gandhi, tangwi chokhi chokhangtwi bo aphuru Ingrej bilati joto kisu borjon khlai di ma hwnkha bo. A andolon khlai. Aboni pore bo sese mese 1942 o bo ma saka, Ingrej Bharot saro. Ingrej Bharot saro. Abo kom kok kote se phiya ba. Bini thana se jonogon sapha si bono jelo ba bujak thung dajak bo kenta bono saito ohingsa andolon sai bo. Tamo yakar ni khe mo chini Bharat borso ni borok rok ha. Hene omo hai khe sot bai bo sarokma bagwi tini bo khoroksa tini o dophani kaisa disa wngwi tini ba sadinota khlai langkha. Wngkha je khai phano. Bo saichungni obodan ya kwbangmani bini saka proska obodan tokha ta kisa kisa khe bini thani khe policy gwnang. Abo wngkha atman bisingo Mahatma, English bai khe spiritual leader. O tak Dalai Lama bo spiritual leader ma hai. Hwnkhe chini bisingo to spiritual leader buda bwsai tongkha na, buda bwsa khangta phano bwsai abo saimaya, bwsa kaham saimaya. YouTube ro maje modde nukha tabo raj raj phiyala ang se phiyok chanai na hai. Mota moti sehara behara khe mwchagri khai tongmani abo bono ang borok sadhubad janago. Bo omo hai dorson Ishwar bai ri tongkha khe bo lama srai srai khe produt phiyokmai ang si mano khe kaitor bo je sanai takhuk bo. Bo srai srai road map ma phunai ble. Ang le aswk kok kotor lam kotor saimaya, as a Tiprasa hichima ang sajao. Ang bo khoroksa Tiprasa wngwi achai khe ba Tiprasa jwngjalo. Chwng tamungwi tabuk tini je point khe tamungwi obo hai khe bebak jaga o no kwswkjak. O kwswkjakmani main karon khe chini raja bubagra rok bo o dada sak nangya basi oktiya khai borok prosason chalok kha, buini borok twi thwngkha. Even je kono jati sadinota wngmani pore hwnkhe bebsa banijyo jesa khaina phano to nwng capital nango. Tripura ni itihas o nai nai di, chini borok rokno ei je mo boi, omo pori khe mota moti saimanmo wansa sio. Oro chini borok rokno bebsa khaina hinwi rang rimani proman kunu kwrwi kho, bepar thwngna hinwi. Kento wanjwi rokno khe 1910 taka khe riwi, tei se relief mukup phai riwo. Hwnkhe chwngno khe bepar thwngna riya. Hwnkhe tamo wngkha o jaga hwnkhe agini simino saimano je rajani amalni saimano oron Tiprasa rokno chwng thokiwi bandiwi bong hano chwng nai mano. Borokno chwng butua swnam suk mano. Karon borok agini sijak. Hwnkhe raja to chuwak nwngo tongthotok. Bwrwi kaham kaham koina khangwi tongthotok enjoyment. Chwng khe to bono no mwtai, mai depta, bap depta se nai ba, mai depta. Ang niji se jorao mai depta se hino man khwlaijakla. Tabuk Rajmata Bibhu Devi no mai depta hnai ble, takpha se bongar tongnai kaisa kaisa khnai khe phano mai depta, maita. Oro khe mai depta salaliya khe maita singthok sulu. Maita, mane mai depta no songkhepe hwnkhe ba charinma khe maita. O tabuk interlocutor tamo hai kaisa kubui kok sitra rok bai hinlai tonglai ma hai. Hwnkhe kaisa channel sakwi ano swnamwi rwkha, ang khub dukho nangkha bini abo, abo hai, amo hai omtwi obodro rok, aro tamo, tamo obo, obo ekta emon ekta bisri, ang abo bukhukti pera nangya, o social media rok to new generation cherai rok bo abo ta khwnathun. Amo hai rok kaisa Bengali, Tripura, abo khaima ta, abo nini bo satisfy wngma baiya. Ang tak sudra sai tongo Tripura Mothano ang blame khaima baiya. Bong aro je leader kaham kaham thanai rok asole borok onek bosor hoite no borok leader borok netritwo o movement wngwi phaikha, kwbangma dol bo khlailaikha. Phiyaba borokni naharmung objective srai srai ya porisa kok. Srai srai gwnang ni hinkhe sudu action khaina simi si. Already ni plan tongo, action simi si. Kintu plan kwrwi. Age chwng tam sai manba, NCT khainai rok khe tamsa 244A. Paikha ses bobo. Aboni pore aphuru je INPT khainai rok khe tamo more power. Tei sabo tong, tei sabo tong. Hwnkhe chwng sai mano IPFT khe separate state. Mane cancer wngwi thangkha, yakung sa kwrwibo ma thanglai sinai. Ang khoroksa leader saka. Tabuk nini phusphus cancer wng thangkha khe, phusphus rawile tongna mano, burgai nang jol jakha. A borok tak phano ang kaham kai tei himna nailiya kintu. Badano phano mwkhang le ha kasu kuwi, mwkhra piyas chwkjak bo mwkhang hai phlik phlak phlik phlak tong hai. Ani sokai jokono example no jekono jaga thepa kai no sawi appropriate word appropriately use khaina nango. Kok rwngo hwnwi hai nang nungya kok bujokma bai bo wngya. Chwng tabuk mwsana jora buya, tongthokna jora buya, walaina jora buya, Bulaina jora buya, chwng tabuk kabui o dophani bahai khe somadhan wng phaidi. Saboni thani buddhi tong phaidi, cherai bwsa ba phaisidi. O jemon thai o sakon o sano. Kebo sai tongkha ang mutwi mwtai bai dorson jakha. Nini mwtai dorsoni man nangkhe nangkhe phaisidi bono naharwi bono rinai gari bini mwtai dorsoni man lama srai srai wngba. Nwng sairikha ekbar o para twi sisok paisinai yang aro twi kwran khorang tongmani. Hwnkhe kol bo kaina bo prostab kwrwi. Pipeline tuna bo twi prostab kwrwi, yang khe bwla nabo twi sok painai hinwi sai tongma bo chengya bwle. Nwng srai srai phunuknai je o para o pipeline bai pha twi tunani bwtwi mwtwi lama tongo, ba mwtwi khe thangkha khe chwng twi khurui twi phai mano. Bo bono hwnkhe chwng sunai twi no pha thewi phano saka, ba saidra twi sana pho thepai chwng oro ma khe khlai mano, agriculture khlai mano, jesa ba khlai mano, abai srai srai bini thani kaisa ekdom clear vision gwnang. Hwnkhe se bini logi bo chwng rwkha tongo. Ang Tiprasa bagwi khainai hinwi English Hindi kwrwng ba tabuk nogo nogo ni English Hindi ba medium rok porlaikha mano. English Hindi kwrwng wngkha, wngkha rang kisa gwnang wngkha, kisa bupha master, bupha engineer, bupha professor, aboni bwsa kai joto political khai borok joto, borok khai jotono ekdom kaisa kok high class. Amo haiya. Gonotontro phangthun jesa phangthun. Chini raja rajmala o porinai raja oro o bini aro senapoti tongma rok porjonto ulo rajani bwsajwk kaijagwi bo pondo raja wngma tongle. Baksa baksa sao rajani bwsano raja, rajani bwsa, baksa raja bwsa bwtwi kwrwi rok. Bini buphayungni go raja wngma rok tongo, 184 jon no. Hwnkhe ang tabuk tamo sanai khe kai, sudu chwng o knowledge boi poriwi master degree khlai double, triple MA khlai phano bai no purnota knowledge ya. Knowledge wngkha kaisa creator God hwnkhe tongo. Ishwar srishti khaina tongo. Jormogoto haino abdi kwbangma talent gwnang borok tongo. Toslong bo montri wngwi thangkha bo soisiri mandro borok. Haiphano bukhuk kaham no bini logically bo chwng khnama tako. Mairung kwrwi sama se bo Ambassa thangphuru local food inspector ring saka bwla godown ni store keeper no bwswk mairung oro kwrwi khe mai mwseng tongbai khe hwnkhe ba hwnkhe mairung khai tongo mwtwi mwnwi ration ni bagwi stock khlaijak tam ration buphuru ni bagwi khe mwtwi mwtwi 3 mas ni bagwi stock tongo 3 mas ni bagwi chwng stock tongo ano tabuk phainai oro joto borok tabuk se mairung kwrwi hwnna sai tongkha kasui tongkha tabuk. Ang tabukno mairung marini thani godown, ang sa sa khe swnai thani. Amtwi khe mairung risi khe ang khnao bo, Ambassa ni khoroksa borok thang ta. Hwnkhe abo pore kaisa ro officer rok phone. Ami ja jobab jai Sachin mama ami dung sai khimla bo. Aphuru si borokno mama ma hwnlai bo to Sachin mama khe kwtalai phone. Hwnkhe Sachin mama di mungkha bono bengai samaya. Bo central education degree kwrwi phano. Bo a somoyo bono kasui toni khe bo saka. Nwngla omo ration ni dealer hwnkhe to sapta waisa tlang bwla. Hwnkhe nwngla saka tinta ration dukani diuni mairung rok tongo, oro mwswi area ni sama se. Nwngla tinta ni se angle bok tini si mwsai ya wng tongkha. Ang bono se ma rikna thani chabi twi phidi, ang bo montri bwle. Hwnkhe bo ang marnai. Hwnkhe obai jukti rikhi ma hai. Hwnkhe ang abono sana thangmaya khajak takhuk bukhuk. Belai dukho nango. Chwng tabuk kwrwng kwrwng hwnwi kwrwng silaimani. Sujuk ticket ang mo sito tei kaisa oro leader kaham bwchakha khe ang ticket manglak bono norwi ma tongnai abo hai jaga se tonglaikha ang srai se nukha thanai election o. Nubo nuklaikha oro Rajbari bai phailai 3 din 4 din mela hai wnglaimani songmori potro joto nukha. Abo hai wnglaikha bisingo tanglaikha bulaikha yasung sukulaikha mane onek kisu wnglaikha oro bo. Mane physically bulai phai manwi rok yamsrok sukulaikha onek kisu wnglaikha. Hwnkhe omo hai wnglai bwchalaikha. Phaikha. Chwng hai borok khai to, sanai rok khai to, 2 tarik hwnkhe kai tiyar khai tong si sabo. Mane o swngcharni yakar sanai, hai phano Ishwar yakar ya tini sujra motamoti kwthang tongkho, saimya, abo to kebo guarantee rwmya, life is no guarantee. Sanai mankai, orthonoitik kaisa somaj rok tamni bank khaba. Tini bank, cooperative bank, norok nukha na, thangnai 5 bosor no, jokhon phaikha hwnkhe no buile jesa phano tong rasidi. 24 koti Tripura State Cooperative Bank ni potrika ang cutting tongma na nangnai. 24 koti bank khali khe lakai risi baikha. Ang aphuru Jonojati Morcha khainai leader kotor kotor no ang koyekjono malai swngkha. Chini borok kha o je leader khai tongnai mondolni sobhapoti, jonojatini mwtwi rok, rajya committee ni wngkha rok se pho pho puisa kwrwi. Hwnkhe ang swngkha ta, norok bo omo hai khe project khlaiwi saimya diba, 24 koti no roster point khlaikha hwnkhe, ha, at least 12, 6 koti le ST rigna tongle. Nini abo samni rwnai, abo CPM khainai rokno, Congress khainai rokno ba Motha khainai ta ridi. Nini jonojati ni leader rok phano ontoto gari gura pai phano ang to project khlai phano. Ha, gari tyre dokan khulok lai phano loan lai malai khung le. Nahi. Kuno bank Tiprasa ni bagwi unfit. Tangwi unfit. Nini Agartala ni khe 1.5 gonda jaga bai 1.5 koti nai mano. Kintu nini khe Atharamura ba nini tabuk Belsora, Hatkata, Rajnagar, Bilonia jaga nini Tiprasa jara elaka o kai 50 kani gwnang pha bo 1.5 koti loan nai manya. Ga nini category bo khaknai manya. Hingke nini rasi khaina Tiprasa phwrwngya. Kaisa business bank hoito loan mankha criteria tam tam khe nang bo swkang no pre plan hinma kok bai training rima kwrwi. Jakhan thamo kebeng malai kebeng manrok se ba kebeng nai se bang kintu. Omo hai chini borok bai borok kebeng lai tongo bo. Eko tabuk bo chwng basa commission miyang khe mi saka tinte khe ang sanai khe mosi. Chwng basa commission manya. Mana bo kok buya. Tamo khe chini tabuk je Kokborok chwng bujilai tongmano. Reang rok bai Debbarma, Jamatia rok, Murasing rok, Koloi rok. Chwng jotono salai tongmano Bangla sanai Hindi sanai ya. Ahai pha chwng emon khai chini feeling chikon chikon tubu kha ta. Ang khanamani ba Tripura University porjonto alada Jamatia ni bo nangnai, Reang ni bo nangnai, Debbarma nangnai, ang khna kha abo to abo bwswk kubui ang semiya, jodi no bulo ani khnamang to khano khoma khaibai jadi ang abo ang kwbangma buddhijibi ni bisingtwi khna kha. Hingkhe chwng Kokborok bai bujilai tongma si. Kokborok hwnwi sao. Hingkhe Kokborok hwnwi tabuk chini Bru takhuk rok khai Kokbru. Ang abo tak se uansukgo. Chini bisingo aswk chikon chikon bai Kokbru bai Kokbru no. Mai bo mai no hwno. Ha. Hingkhe ang tongwi kha kisa kisa phelai thaisu. Phiya wanjwi rok bisingo tini commonly bong language ang nukha. Ekta jati common wngmani. Noakhali rokni kok khlainai di. Chittagong ni alada tongo. Ang to berai kha ba Kumilla ni alada tongo. Dhaka ni alada tongo standard. Kolkata ni alada standard tongo. Kubui na nainai research jara buddhijibi sikito rok. Hai phano nwng jodi no koni kok saka, nini yang Chittagong digi rokni ba nini yang koroni jodi Bangla khna kha buji mangriya. Borok jolno jol phasi hinya pani hinai tongo, panu gi sol. Hingkai nini o breakfast mano ko abo English. Hingkai nasta. Omo hai kwbangma phelaijak. Hai phano bongni kintu common language borok tam saka joto Bangali sanai to Bangali wngkha. Borokni basa development khaimani itihas bai ang no tos tongo. Wansa rok basa development khaima bisi balai kho ble, 1800 Khristabo se ble. Borok aphuru omo haino kok le banglai kha kintu. Borok bo aphuru a somoyo, bishes kori o Bidyasagar song jora rogo. A somoi no bo asa twi bo onek kok banglai kha. Even chini borok kha tabuk bwrwi masa kai jekono korong kaijak kha, baksa kai to buini bwswk bwsantwi kharai kharai tongo, aborok khe aborok kuno nukjakya. Baksa baksa kai bo emon khai masa masa khai emon khai naislaio. Mane tai ta sasri. A somoyo bailo borok bailo bibaho bong bisingo procholon tongo. Anthai pura document tongo. Kaisa kaisa 30 jona pono kaijago. Bwkran para thang thangwi se bo thangwi thu thu ognari kaphaio. Tei kaisa thangwi ognang khaio. Bongni Bangali no Bangla nangnai hinwi. Aswk to Ishwar Chandra Vidyasagar songni o jora o no abo. Ang thang tongo, ang cutting salsa pori khna nangkha, der du sai rwmano. Kwcham agini bo itihas. Hwnkhe ang tak tango kokno sanai kai. Chini bisingo kai je sama bo kokno, uansukma bo chikon, bwkha bo chikon, bo dopha bo chikon, hwnkhe chini niji simano dophano sina naiya. Niji kisa mesa chai thang hwnkhe, Agartala nok hai hwnkhe, o borok bo tei Gopalnagar thang nai kla, Gopalnagar borok Agartala nok tong hai hwnkhe. Ang nukha ble, yang dormo poriborton khe masa masa sao, ang mwtwi dormo wng thangkha ba tabuk khe sida Ingrej baksa wngkha, Ingrej dormo nakha kai. Kintu bini asol chal cholon khai Ingrej bo ya, oro hani bwsa bo ya. Ang abo tin tango kokno saito, ang nukha ble. Jotono agi Brahmon suson khlaiwi chwngno. Brahmon suson khai thangkha. Chini raja Hindu hwnwi. Raja ni Brahmon uttor anthani mo boi tong kisa kisa kha mo boi bung kakhi thangkha. Oro NC babu swimani bo oro toithoni swio. Kaisa kaisa rajbongso rok thikang kha je 72 drone rok dan khai rwo, 72 drone. Nini Kumila Chakla Husana bongni sompoti ta. Nini yang Udaipur rokni. Hingkai tamkha o je Tripura parboto kha aphuru jara wanjwi Brahmin rok borok nini bolong tong naiya. Hingke aphuru thuruksa rokno o je jaga Jiratiya ba borok je Borgada rokno baksa khe phalwi haino wngkha khe kwlang thango. Nini Jiratiya o nwng khlai tong sinai. Brahmon no jaga rimani Udaipur rogo bo tongo, oro ano oro tongo record. 32 durun, 16 durun, 8 durun, ka durun ma to bwswk kani, abono ang bo aswk tak bekha khaina liya. 16 kani. Hingkai tabuk, akokno tang sakang kai. Dormo twi bo chwng sikar, suson sikar. Orthonoitik tai to sikar no wngkha. Chini raja rok kono dino chini borokno Ao phari biswoni ekta wngkha jagao chwng ekta business oro khaina nangnai. Tiprasa rokno oroni Bhumiputra rokno, aphuru Poncho Tripura no bebosa banijyo khaina bagwi Agartala khlai khlaiwi, rajani amal hulia jari khlaiwi, nijini bank bo khlai, o State Bank tabuk botolani rajani amal khaijak masa bo. British ni amal. Abo se puila swkang ek number branch phone. Kolkata head office ni pore khe mo se ek number phone. Ang je khwnaman taka itihas o. Mane kisu ko nukmani. Hwnkhe ang tak sanai ma khe tamo, o branch ni number tamo tabuk nai di. Hwnkhe chini borok, amai khe raja bo kundi college khai naiya. Bebsa khainani bo tukha. Tini chwng se mano, o recently bono chwng bahobo rimano rimaya wngya. Karon nini nukhungni jotono ang naisibaikha, bwsajwk maha tongma bang, kaijak pai kaisa sompoti bang mansanaino, manwi se tongkha, bwsa bwtwi wngwi tongkha, nwngbo bura thwijanaino, hwnkhe ba ang nini bokhorok thaisa aro aswk tongna kunu bepar liya. Bokhorok thaisa aswk rikha. A je area rogo nini Central Road, yang motor stand yang thangmani, yang thangmani Rajbari ni je pura Southern Gate ni joto kisu o suja abono Central Road no. Aro ta phan dalan kotor kotor ma baksa baksa swbai modified khe bai kha. Aphuru raja rok tangwi yakwi raja ni rang bai tangwi yakwi sano tubui phai. Phatan borok tubui si. Tongthai nok jaga dui kani are ek ekor ekor jaga ribo. Sohoro income khaina nango sabo tuba bo Bir Bikram. Bir Bikram Bono chini borok baksa baksa wansarok sambai, bong wansar bai khe mo rupok bono. Chini borok bai khe ang kaham ya no bo. Tini je 1900 omswk 60 borgo mile, je omswk borgo mile bo reserve khai mani tangwi reserve khaina nang. Bebak Tripura se nini ha. Tar mane no nwng obo o tei kubuni borok bai alada khai open khai tong toni tong kha. Abo chini borok wansukna se rwngya khu. Ha, Meghalaya omo hai open kwrwi bwle. Hingkhe chwng aboni bagwi bui baksa nang tabuk, o, tabuk rajtantro somalochona khai, somalochona kok ya, itihas bul wngwi thangkha, tabuk bo bul khai thana abo ya. Chini Tiprasa no bo bebasa ni bagwi gojia, tabuk tangwi kaimaya, jekhon tini orthonoitik durbol man karon khe chwng sai mano, jokhon Bangladesh ni refugee Bharat ha man suchna chini phaikha, bo yaro bwswk phaikha, Ang thani jotono record tongo. Bosorer por bosor, bosorer por bosor, 1947 hoite 71 jora borok phaimani, borok tam khe sarikha. Hingkhe international refugee bini kaisa rehabilitation ni system tongo. Bono ma chario, vitamin, dudh, homok, somok, protein jotono mario. Kintu nini borok ta aphuru o hani bwsarok tamo manliya kichu. Borok kha thwimani sraddho. Boi painani hoito arombo khaiwi joto kisu tongo, ang thani toito. Tei bebsa khaina bagwi rwo. Tei land purchase ni bagwi loan rijago. Hwnkhe bo borok kachaya khe sak kasinai. Nino borok bo, nino Tiprasa kwma sinai ble. Bwkhao thwi kwrwi. Tabuk phano chini communist khainai kiching takhuk rok bo. Bongni communist no no teisa chorai udai tubui phaiphiri teisa Tiprasa no borok montri MLA sano ang nokno khoma sano. Wansugwi naidi. Nijini hano niji han saraya bororok, kapurush bororok. Tiprasa ni vote bai simi si norok o. Tiprasa norokno vote ya khe nwng CPM khainai bo nwng ekta seat bo manya. Hoito party ni gurung kaisa kuisubo mano. O jemon Rajmata Bibhu Devi, borom gwnangjwk. Bo ek somoy Kishan Nagar bwsa pass wngkha bwle. Ha? Hinkhe ang tabuk tango kokno sa. Udaipur ko bwsa khana general o. Ei je Matarbari seat o bo. Ang o kokno tang sakha kai. Nwng kono dino Rajya Sabha ni ekta seat tongo. Obo tabuk ST rokno taklale khai rohorsinai hinwi CPM ni khai rohorjak kha. 35 bosor norok sa phuru ang tini proshno khai tongo. Chini Jiten babu no khana tun bobo khana kha khai. Kono dino Rajya Sabha ni MP swnam rohorjak ya. Borok sibo political rehabilitation no bono rajnoitik bo purno bachon na kwrwng tong borok. Borok tini Bangla hani phaiwi bahai khe neta khlaikha khnadi Tiprasarok. Ang koyekta no phunukno sara Tripura bwswk tong, ang abo le kento hisab ang toitho nakhai mannai education department no. Kamalpur bo tongo, Dharmanagar bo tongo, Kailasahar bo tongo, Udaipur bo tongo, Bilonia tongo. Government fund rijak, grant khlaijak. Agartala jemon Pragati school tongo, Prachya Bharati tongo, Bordowali tongo, omo hai kwbangma Sukumai tam tam school kwbangma tongo. Khowai o Vidya Niketan tongo, omo hai khe sara Tripura no tongo. A jagao chakri bo khaikha, bason bo rikha, vote bo bwchakha, montri chakha, tei je fail wngkha khe teisa o bini ma chakri khai tongkha. Amo hai khe school nasikha. Nini pahar elaka o omo hai kunu school kebo phunukjagwi mano? Kunu party neta abono ta nini bokhorok phaiya aswk kwrwng kwrwng. Bwtwi khe o hano nakha. Mai mese chini borok khe neta khai khe jaga jomi phalwi paikha ses. Borok khai tamo? Rani Bazar Vidya Mandir. Aroni pore, aroni je student, aroni je master rok se koijon montri rok, mukhyamantri sa se man. Aro Sudhir Majumdar, nini ko Anil Sarkar songrok, Jiten Das songrok, teibo se sabaiya. Omo hai khe school o borok chakri bo khai tongo. Nini ta Udaipur Ramesh school tongo, Bishalgarh o tongo, tamo kaisa school ko Debragarh thangni lama gano. Abo jotono besorkari phiyaba pension punson jotono tongo. Khowai o Vidya Srinai Vidya Niketan. Arun Kar hinwi no bumung khnakha, Sikha Montri chai thangkha 1988 ta 93. Hingkhe chini tong kuno tabuk TTAADC area bisingo omo hai government funded school to tong, primary le to tong kwrwi. Boni arokhe primary bo tongo, senior bisingo tongo, high school bo tongo, joto khe tongo. Mane bwdwi khe borok o Tripura o orthonoitik o borok kasa paikha. Ayang ni khari phim bwsak bukcha phema se. Tini jotono business wngkha. Hingkhe borok prosason no bwdwi khe najakha. Main chabi kathi. Rajtantro rokni tabuk Pradyut Kishore ni bupha song buma songo rajniti ni kunu chetona kwrwi, bo o hani bwsarok bai kunu bo bokhorok hamjakma kwrwi ang sao. Nwng kunu dino saidima Pradyut Kishore tabuk bo ang bai khlaiton, bini ageo sao kubui no saithanai. Bini bupha three consecutive full wngya phano bo MP chaka 11.5 bosor. Boyar, boyar cha cha joto siya tikhlai tongo, boi to tongo. All India ni bo jaga tongo ani 1952 hoite duita volume boi tongo thani. 2019 jora. Ang 10,000 taka riwi twi phaio Delhi hoite. Jeta nang khai tlang thabai tun. Kento o MP khai tong phuru bo kuni no tlangwi Tripura o je omo hai khe ani rajtantro muti tongmani ani sini su tongmani itihas kwmai thangkha ani bo parliament o kundi aswk English mano bo sa sakana sama kwrwi. Tabuk kwthang tongo Bibhu Devi, uske bhi batai जब उसने भी 5 साल MP था, उसी टाइम में पार्लियामेंट में कुछ कहा क्या? कुछ नहीं कहा। Tabuk bwskango uansulai tongo MP chana bagwi chini Pradyut ji. Thangnai ni nirbachon o bo Congress sabhapati tongo, bini twi pheka rajnitik namgondo se kwrwi MP chana bagwi. Bo MP chakhai tam sakumun. Tam sakumun, dukhu maya rok, aswk khe rangchak chamung chai tongnai rok. Bui hwnano mo Pradyut no kul hwnjak. Pradyut ang kulma kokya. Pradyut bai je tongnai rok. Ang nini seleng se hima ang khoroksa sama khnaka. Ang khub dukhu nangkha. Gonotontro bo abo hai khe seleng rok samani. Mane bo bai ticket mana ba ma mankha borok. Tabuk EM no. Age EM ya, sorry, wngkha bo MDC no. Ang ba nini seleng se hinwi sao. Apnar das. Kisa das gonotontro bo. Nwng phunuk rwkha ta? Tabuk Pradyut ji no hamjakma ang sakal tei 1 bosor hamjakgra norok. Bini sori bo koyekdin por por Singapore thanai. Singapore o sogwi tong na Shillong da kwlai tong. Shillong bai Singapore bisi bungle philaiya. Na Shillong o kwlai tong, nwng abo thangwi nai tong mangla. CC camera nwng Shillong bo kairi mangla, Kolkata kairi mangla. Bo enjoyment khai na tam khai tong sikla. 1 mas oro tongkha kai aro 15 din kwmajak. O dopha netritwo bahai rwnai. Jekon tuphola khaikha ta phainai, Facebook o simi sai rwma bai wngna? Ha? Tini tamo kiriwi le tabuk interlocutor se khaina abon twi mang tariker por, tariker por, tarik wngnai tongo, ang obo issue pa ma saba. Omo bo kaisa chinthani ignorance, political, democracy ni political rule system tabuk bo chinthani insufficient ideas. Agartala kwbangma sikito buddhijibi Ambedkar ni kolom ni bwtwi ni darai IAS wngbai kha, IPS wngbai kha, retire kaham kaham wngbai kha, dalang kuchuk wngbai kha tabuk ekdom borok elite sreni, orthat chwng kaisa somaj bisingo chwng oro ogo kha. Tiprasa rokni ucho sikito, Bangla khe ucho sikito, mane khub abono hwnta ko somaj ni kaisa ekdom khub mulyoban borok soi kha. Kintu nini a somaj, Tabuk Agartala Holy Cross o bwsa pori mano, busukno pori mano. Sujog subida mankha, doctor, engineer tei bui san maliya, bahan borok wng maliya. Nwng a chance nai mano, kintu future o jokhon committee ni percent komi thang phuru, nwng bo Agartala nok phalwi ma thanai. Bwsa bwtwi to kaijaklamani sima kwrwi kha. Even ani friends rok doctor porjonto bwsajwk pori mane swngnai mane, "Mwtwi misa doctor khe borok kaikha male mwtwi mwtwi tepsa khe sab le khorang khna norom khai. Ani bwsla khe mwtwi khe bwsa mari khe mwtwi khe." Chini borok da khe chini borok ya. Kaham kok. Kai tongdi. Kaitor ang naisilma kok ya. Intermarriage ang bo saimanya, international bo kaijak tonglo. O Pakistan ni tabuk je ex wngkha Prime Minister, cricketer, ha, Imran Khan bo bo Ingres, Jemima Smith, billion billion malik no kaijak tubui bwsa mani khaima pore khai bo bubo satlangwi ma khalangya de bo bwrwi. Thukjuma, thukjak wng toni, Christian no thukjak nai man toko. Mane rang gwnang ri gwnang rok tamo sari sehara kaham khe kai bumung khainai khe world ni biswakap ni champion asomoi wngkha khe ba bai kaijana hwnkhe bai rikhlai phaikha bwle bwrwi ma sujung si. Ang po bong hir sir sir pornai bupha song bupha khe rangchak bebsa kuti kuti rangchak ni bebsa. Saton je borok rok mo bo banok sao sakai ang bai phaidi ang phunuk rwano. Bimung Jemima ulo bumung nakata Smith bon title Smith. Goldsmith. Jemima Goldsmith. Ang tak sai mang tang kai, o Tiprasa rok bahai gwnang chanai. Tabuk Khumulwng bebsa khaikha, Khumulwngo borokno loan nang capacity gwnangwi manya. Khumulwngo aro land law kwrwi, aro bongni bumungwi land stall bondo khairijak manya, ain khlaijak manya. Hwnkhe nwng barai ka nono aro gonai. Bo ain bai nono okolo tabuk kisa misa 3 lakh 4 lakh ni manai ta nono bahai kuti se rwmana. Nwng saka o Khumulwngo je muti phonani je muti dukan tongmani abo bini allotment wngkha muti gwnang atwi kagoj gwnang to tong thangnai ri. Kwrwi. Sara Tripura sanai kwrwi. Bo jaga tongo Tiprasa sikito, bo jaga bason kwrwng kwrwng, prasason kwrwng kwrwng, montri simi 20 bosor, 15 bosor continue sajak boro thwi tong. Ha? Nwng tini joto kisu gwnang chanai rok sabse ma bank ni sahara bai se. Chwng sai mano Nirav Modi, ha? Nini gosong Mehul Choksi song rok, tini Vijay Mallya song rok, jotono plane rok pai kasi Kingfisher wng tongo, sese mese kharthanai rok, 9000 koti, 5000 koti, 13,000 koti tlang khanai rok, boroni rang sese mese kharphuru saiman ble? Pharao hini, hindi bai pharao wng thapuru kaisa saiman tamo mala? Nini State Bank ni thangkha, nini Union Bank ni thangkha, Modi Bank ni rang koti koti loan nawi loi, bora abono baireo thangwi rang swbaiwi khatham bai kha bwrwi kaham kha tlak Vijay Mallya kaijak tongkha. Abo bono kaijak ang bono komaiya. Yes, as MP rang gwnang kaiba. 5 koti rikha se tao phan nwng MP ba tini pang pang tongma ble. 5 koti rang rikha o Rajya Sabha ni tini wng tongmano. Duniya aswk kok thangsai kha. Abo hai ang tini o kok sana Tiprasani borok kha. Nwng nainai de kubui de kok. Nini khai PMGP loan nana phano ang kaisa ekdom jete gotona. Podobil block o PMGP ni bwswk highest man saichungno 25 lakh rimano khoroksano. 2000 soni je PMGP ain swnamjama khe 25 lakh rimano. Hingke jodi bini industry homok somok khe tabo alada loan ni je provision tongo no. Hingke ang salsa ani missus bekar tongphuru thangwi 10 lakh taka PMGP ni sanction wngkha, sanction khlai rohorkha oro tamo bongni oro area hinwi ei je Gandhi Gram State Bank tabuk ei je wngkoni bihik aro koidin pho khai thangkha agoni Biplab Deb ni bihik a branch o. Some manager Chakraborty thangkha sanction letter tlang thangkha bo tamo sa sekha saman. Sanction letter borok rohorkha bai chwng loan nang kunu kok ya bwleng so. Chini target already fulfill. Target fulfill. Nwng tang hai mani sadi. Bank o bo ain swnamjak srejak siya tongo. Bank loan nana abo kono personal ni kaya abo bank ni isa si. Ekdom nwng nai practically thang sijak tongo. Chini borok abo rok no basa nenai rok, bokti tenai rok. O takhurok bukhurok, nwng jodi no industrial nani ba nwng baisa business kotor no thakai, motwi hai khaina nangnai, IT rok motwi ma khlainai, license motwi ma khlainai, motwi rok ma khainai, basa numa to tongo se satro numa to kwrwi ble. Kichu kwrwi. Hingke ba sogwi manya. Bank o srai srai Reserve Bank of India ni act tongo. Bank loan rinani abo kunu bekti ni ichha bai ya. Abo bank ni ichha bai si mangnai. Hingke ba bank ni bisaka Tripura o joto bong borok mang bank manager rok khe ba borok gwnang sasani ble. Ha? Hingke joto block, joto supply rok ni tak saka, kaisa block o bo taklai RD department, kaisa block o no 50 koti ni tin paina kha thatla tin. Borok ni hai tin lamni laphan tata khaisi oi license tojon tongo thik thak. Hingke bo party khlaio, bo party khlai tongo. Hingke saka, "Ei nwng tabuk tin supply di." Hingke tabuk nwng Guwahati ni tubkhai, Guwahati si phai, Kolkata ni Tata Nagar rokni phai, wngkha plane seat no khlai, abo tang Guwahati nungma tako. Wngkha a jaga o 2200 taka ni Tata Tea no oro phai 6000 ba 56 ba 55 sokai oro riwi supply rikha hwnkhe khoroksa borokni jodi no 10 koti ni supply rikha bo bini sara jibono duita poribar bwswk mankha nai di. Ang tinta kok sa, ang practical gurijak. Tripura o jodi no joto dik dige no motamuti guri nai kha ang, dukhu mankha ang. Hingke nwng tabuk Sintex company sai rijak kha, musuk musuk din takla Sintex bayani rural development ba mwtwi ba nini water wngkha DRS, DRWS. Hingke nini borok tender bo maya, tender ma sogwi bo maya. Boni khe rang le safa kwrwi Kolkata bo bini jati gosti business koto koto Eastern area jotoni headquarter Kolkata se hingke ba. Hingke sai khe o dada, tamo ang tabuk 50 koti ni mankha nini mal rok jotono kokhe rw sa. Hingke company rok ba dukan koto koto business khaino ang Tripura ni kok sai rwmo kubui ano samani. Biswakarma Glass ni malik ano sao. Agi bo Gul Bazar o se agi Rajan amolo photo binding khainai si. Bo niji sao. Tabo aro Ashoka restaurant kaya tong. Bo bo Rajan photo ton ton nai. Borok kwcham borok. Hingke a je abo se tabuk khai bano salsa sapta hwnwi. Bono emon manwi rohorno 50 koti, 60 koti ni manwi rohor company rok, industry rok, swnamnai rok ta, manufacturer rok ta. Hingke bo saka ani godown khe godown ni bara pujur narwi chwng rinai. To bo chini mal nwng phalwi rohordi. Amtwi khe borok ma narwkno hari. Mal rang to rinani riya no riya. Nini je godown bara khaima agreement khaima rang chwng ri tongnai joto phalma khe phaldi. To phan nwng narwkdi. Phalma ya khe chwng jodi no musi bisi phalma ya khe chwng kibil tlangnai. Apo jon khlai rohor sao. Boni jan sao. Biswakarma Glass ni malik. Ang tamo tini kok sakai. Nini Tiprasa ta Khumulwngo business khlaikha. Aro wholesale khaina bagwi tamo uansukmung tongkha. Nwng tini TTAADC khomota phaikha, do buino rwliya saka. Aro kaisa cooperative bank khainani, TTAADC cooperative bank khainani kwlai si tabuk. Ang so orthonti kanang kai tabuk khwlangna. Joto ADC ni kormochari staff no obo under tlang thangbai sidi. Nini joto TTAADC ni finance no wngkha aro bank bai kok khaikhe sidi, tie up khlaikhe sidi. Nini beton hoite arambo khlaiwi nini aje tabuk cooperative bank, tabuk Gramin Bank ri tong ble. Nwng abono Gramin Bank to Tripura state hingkhe nwng tabuk nini ADC ni nijiswa khlaiwi joto ADC ni staff rok no borokni salary oro se khaisinai. Hingkhe nwng Reserve Bank thani nwng loan nawi Reserve Bank to bwskang loan riba 3% se ble. Hingkhe nwng aphuru others bank ni joto rules manwi Reserve Bank ni maniwi nwng rikha hwnkhe nini aro tabuk ADC je kormochari koti koti nini yang transaction sinai, lab phaisinai, nangkha nini borok bebsa wngsinai, ha? Hwnkhe abo bo phan khe abo phan phaite phaite khe nwng aphuru nini business khainai rok bo aphuru khe wholesale ni bagwi nwng khai manai. ST corporation, Homo corporation ma haino nini aro kaisa borok no orthonoitik jugan aphuru phaisinai ta. Tabuk baksa baksa muchungma khai manjaya ble. Hwnkhe nwng tamo khainai? Nwng recently sama khnakha. Thangwi nwng National ST SC Development Finance Corporation tongo. Thangwi nwng ma sanai, andolon ma khlailainai. Chwngno ma sanai, chwngno 10,000 koti Reserve Bank thani chwng ma swinai. Je Tripura mwtwi mwtwi 10,000 koti chwngno bank o rwlo lakai rwdi. Tam bagwi nwng tini Bangladesh no se kwbangma jaga no se India government rok se, ha, hajar hajar, 5,000 koti rok, homo koti rok without interest rok rang ribla lakai ribla Bangladesh government rok no, India government no rabo side manmaya semiya jonogon khnadi. Phiyaba susi mirina jat bwswng bisingo ultimate 10 bosor bisingo. Asol no simi. Aswk pondri tong bla. Hwnkhe nini babai kasano ultimate 10 bosor ni suirina jat khlai rwkha hwnkhe nini banking nini tabuk chini ADC ni joto kormochari staff bai khlai thang hwnkhe, hwnkhe nini Tiprasa aphuru motamuti wholesaler khai mankhumu. Ha? Nwng nije nije kasai mankhumu, bahai kasanai. Tabuk baksa baksa sao mothani borok se mukhyamantri mankhai chwng onek kisu khainai. Ang saka manya thani thangwi naidi. Gatilam ta thangwi do gatilam chaya tako thangwi naidi. Ano phari naidi. Ang bo manya ang sai tongo. Ano mukhyamantri pha ang manya. Karon tani khe ainer gera kol mani Bangla bai himani ainer gera kol chwng kwlai laijak. Aboni bagwi no chwng tabuk kaisa lama tongo. Nijini odhikar no srai srai wngnani bagwi se nangrok tabuk. Chini Tiprasa tabuk number one tam saiman. Ain tei odhikar twi se puila swkang Tiprasa rokno chetona nangrok. Non political, non religious twiwi ain tei odhikar Ar aboni bisingo ang koinai jora Tiprasa, ang Tiprasa, ang bo dukhu manwi tongkha, kisa misa seka rang simi khai tongkha, jora ukil rok bo phaina nango. Jora ukil porijaknai rok, ta uansukdi tini ang ukil wngkha, ang Agartala nok khlai mankha, ang tini magistrate wngkha, rang khlai mankha. Khajani takhuk bukhuk, nini generation le ukil wng mangla, nini generation le SP wng mangla, nwng SP wngkha ba, nwng TCS officer wngkha, nini bwsa wng mangla. Emon din, kothin din phai tongo. A somoi nini Bangla hanle tabuk phai tong everyday, thuruksa phaima le Rohingya hinwi pa manjakha, kintu Hindu phaima nwng manjagwi manjakha potrio kaiya. घर का लड़का घर में आया है, घर में ही रहेगा, bas paikha. Angka और कितना दिन? Ang bai sable sidi Amendment Act 50 sal 70 ni 71 ni kok sawi khalai lekha kon kokta. Ang saka nwng 50 sal ni bai khe कर सकता है तो हमारा भारत का साथ जोड़ा था, कितना साल हो गया? 47 से लेकर सोच के देखो। Ha, ayang 23 bosor, ka 47 ka 23 wngkha, 23 bai yang phari 70, 50 wngkha, bising kha ba 73, tabuk 23 wngkha, 76 साल हो गया। भारत का साथ जुड़ना का, भारत का साथ जोड़ा था, 70 साल चला गया। हमारे बारे में तो कुछ पार्लियामेंट बिल भी नहीं ले सकता है, बिल भी नहीं बना सकते हैं, हमारा अधिकार बारे में कुछ नहीं कर सकता है। तो हाँ, कैसा कानून है ये, कैसा प्रशासन, गणतंत्र का प्रशासन का सिस्टम है? इसलिए बहुत हमारा दिल में डर है। Hor chwngwi tongo takhuk rok bukhuk rok. Abo belai hambai. Jora bangkhai ang aro tabuk tamo tabuk jekunu borok phaikhe ang sao odhikar, chini odhikar tamo. Tabuk Tipraland hwnkhe Greater Tipraland. Ang mwthangna bagwi thango ta sasino. Finishing o. Tipraland IPFT mo mankha, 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 mankha. Olo khai Tipraland hoito takhai Greater Tipraland promotion bumung ri promoted name. Greater Tipraland sabo rwkha bo. Hingkhe Tripura ni king ni generation scion, orthat Tripura ni presently self style declare, abo self style hwno. Tabuk to sorkar bai government bai rwya khe raja si tabuk Greater Tipraland jotono phalaijakha. Greater Tipraland tabuk tamo. Greater Tipraland ta o muhurte tei dolsa wngsi tongjak kha. Chwng tabuk Delhi government riphinai chwng sason laisinai Telangana separation mankha, Bodoland o sano, sano, Cooch Behar sano. Norok borokni itihas bo porikha ba. Borokni le bongni okhondo rajyo twi se Cooch Behar age raja tongmani Bharat bai jokhon kophru jemon Tripura chwng khe kebo ma habwi mali Assam bai dana naimani no chini borok butua wngwi Sixth Schedule hakumun. Aphuru 1954 o habliya ang barai wa sao. Norok toi thopori naidi kunu sikito hab TV channel o phaidi video khaino ang nokno side o tikhlai rwano. 1954 Jawaharlal Nehru Tripura no Assam bai jukto khlai naimani khe main khe Tripura o aphuru prai 4.75 lokho Bangla hani borok rok phai tongkha, aborok hap thangkha khe oro Tiprasa rok to 3 lakh, 3.5 lakh singkhe pai thangano hwnwi Tripura no borok sep khaina bagwi no borok uansukma kaham bai no Assam bai Pradesh jukto khaikha, Sixth Schedule provision haptwi joto entire ADC mani. Aphuru ni naima se ulta teisa ang santaka norok no Congress chaya, Congress chaya, jora CPM khainai rok norok se chaya aphuru, norok se aphuru wanjwi rok bai bibhar khaijago. Congress aphuru je Central Congress kaham ta kendo Tripura khe aphuru tam sema wanjwi rok kha je nobar phai ayang borok tongna kwrwng. Tabuk khe joto BJP khablai tongkha. Aphuru mwtwi khablai tongkha. Kajui no jora wngkha phano ang ma sao paithago. Chini borok rok odhikar hwnkhe chwng tabuk dabi ni somoi ya, bichar se naina sango. Last moment no tamo alas, alas no Hindi bai khe alas. Chikitsa tamo. Chini ha, chini rule. Bahai khe Bangla hani kirikoro phai hani malik wngkha songkha bangma bai. Prithibi ni kunu itihas o, kunu tothyo o, kunu songbidhan o, kunu antorjak aino kebo phunuk mankha khe ang borok bai phaidi. Tiprasa bo leader kaham, bo ukil kaham tong phaidi. Ang nini city ni sao, ang sika siyan saman, si tong khe sadi phari. Omo hai khe kaisa ha o kaisa phaiwi mwtwi khe habwi kirikoro phaima se hani malik wngthaka prithibi ni itihas o kwrwi ekmatro o Tiprasa. Abo se sak sak bai sakai mo sakang khe nok bokhok riya di, bwthar khigra di. Obono ble. Tamo gonotontro tak se rajtontro no bagwi singmai tongkha. Rubber bagan bugun soklai khe baksa baksa emon acting khlai ta. A kaisa kubui. Omo hai gotona wngkha nok saijaman, silai tilai phurung kok. TSR rok emon khlaikha, Tiprasa yakti sejaknai rokno TSR silai patham roi horo dress suri rwui, ATTF NLT swnam swnamwi pono rape khlaikha, abdul khlaikha. Asol gotona aswk pono wngkha. O Tiprasa dolsa rang manwi thango, horo operation thang hwnkhe masa manwi tung kogwi mankha, lama kasui bank lai se mano, hwnkhe borokno horo 5000 khe rwphun. Ang aborok srai srai saka, takhuk abo bondo khlai hwnwi. Tiprasa rokno jesa paikha rang kwrwi bikhrangma. Abo bagwino orthonaitik kok ang sayo ma sao, chini odhikar, Bidhan Sabha seat, 1941 jonosongkha onusari, borok saka 1941 Tiprasa aphuru kom saka khe 1961 sonni ang nungno saru. 1961 sonni aphuru bwswi 11 lokho 39 hajar. A somoyo norok nangsa thuruksa tongo bwswk 2 lokho 30 hajar 50 jon. Abo bad khe ridi. Tei chwng 3,60,000 bar khe ridi. Aboni pore refugee list tongo, iko mo boyo tongo, tei government record o tongo. Refugee 4,69,000 bar khe rikha, hwnkhe bwswk tongsiba? Bwswk tongsiba 4 lokho, 3 lokho, 7 lokho, 7 lokho, 2 9 lokho, 9 lokho, 10 lokho lai thang, hwnkhe 11 lokho khe tei bwswk tongsiba? 1.5 lokho se pungya bwle, abo sobo mugli cha bagan tagan, o jebon Nepali tepli tongwi se. Hwnkhe chwng tabuk phano ongko khlai, otikantwi hisab khai maya, neta kotor English wngkha, engineer wngkha, doctor wngkha, scientist wngkha, ang khai kaisa kubui bank ni manager wngkha, ang tabuk professor wngwi phaikha, ang tabuk muti khe kok simi rwnglai si tonglaikha. Kintu aswk kai toitho chul cherai hisab bai thangya. Abo bai ang neta chana bai tini saya, Tiprasa no srai se tangwi sai tong. Tiprasa rok lama twi himkai thangwi mannai, tei kubuni lama separation kai kai bikha birma hai. Ei, ditama bikha hwnkhe maya maya kwtal ma tong sir. Tangwi niji hano ba nwng oro separation sangwi wansa Bangladesh dalan dalal se lua bo. Chini ha chini rule nwng jotino Bharat bai hapmani swkang oro wansa kwbang nwng Tiprasa bano proman phunuk rwphaidi. Ang aphuru tei saliya. Hambai. Ano rwphai. Bujikha.